Sucede con quienes tienen bruxismo. Si rechinas los dientes a lo largo del tiempo, puedes desgastarlos significativamente. Esto sucede porque, a medida que los dientes se rozan entre sí, rompen la capa externa dura del diente. Esto expone las capas más suaves y los nervios debajo, causando una sensibilidad dolorosa en los dientes. Y, una vez que el diente ya no tiene su capa protectora, aumenta el riesgo de caries, deterioro dental y dolor severo en la mandíbula.